Парти Иугонд Уӕрӕсейы минӕвӕрттӕ гуырӕнбоны арфӕтӕй сбуц кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Пагӕты Алыксандры. Традицион лӕвӕрттӕй уӕлдай ма йын балӕвар кодтой чиныг Имена Победы, зӕгъгӕ, ветераныл сӕххӕст 97 азы. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Пагӕты Алыксандр ӕвдӕм къласы ахуыр кодта Советон Цӕдисыл хӕсты хъӕр куы азӕлд, уӕд. Акодтой йӕ фронтмӕ. Афтӕмӕй архайдта Ленинград немыцӕгтӕй суӕгъд кӕныныл. Дарддӕр город Выборгы фӕдыл тохы. Уый фӕстӕ ахуыр кӕнынмӕ бацыд Новосибирскы фистӕг ӕфсады ӕфсӕддон училищӕмӕ. Ахуыры фӕстӕ бахауд флотмӕ. Уым фӕсслужбӕ фӕслужбӕ кодта 30 азы. Йӕ ӕфсӕддон хӕсӕй йӕ суӕгъд кодтой булкъоны цины уӕвгӕйӕ. Партийы минӕвӕрттӕ ацы аз ныр фӕндзӕм ветераныл баузӕлдысты. Мы вас еще раз поздравляем. Самое главное, не болейте, и будем вас каждый год приходить и поздравлять. Еще долгие-долгие годы. Я очень благодарен вам, что вы нашли время, место и поздравили меня. Спасибо вам большое. Вам спасибо.